Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Heute Abend möchte ich ein bisschen über Fürbitte sprechen. Ce soir, j'aimerais vous parler de l'intercession. Ich glaube, dass Propheten bessere Evangelisten sind wie Evangelisten. Je crois que les prophètes, ce sont de meilleurs évangélistes que les évangélistes eux-mêmes. Was meint ihr? Et qu'est-ce que vous pensez? Weil da ist diese Sensibilität vom Herzen Gottes dabei. Parce que là, on associe la sensibilité au cœur de Dieu. Und ich möchte heute Abend über Fürbitte, über das Herz zum Prophet, wenn Fürbitter ist. Et j'aimerais vous parler un peu de l'intercession et du cœur du prophète quand il intercède. Und das ist mein Lieblingsprophet vom Alten Testament, Jesaja. C'est mon prophète préféré dans l'Ancien Testament, c'est Isaïe. Jesaja ist, möchte ich sagen, der Prophet, wie am meisten Jesus gesehen hat und ins Neue Testament reingegangen ist. Isaïe, c'est celui qui a le plus vu. Kannst du mal ein bisschen die... Ja, okay, danke. Isaïe, c'est celui qui a le plus vu Jésus-Christ dans l'Ancien Testament. Und das ist eine Zeit, wo es dem Volk Israel ganz schlecht gegangen ist. Et c'était un temps où le peuple d'Israël n'allait pas bien du tout. Es gab immer so Zeiten, Il y avait toujours des temps wo es Israel gut ging, où Israël allait bien, wo sie mit Gott gingen où ils allaient avec Dieu, und wo Gott sie gesegnet hat. où Dieu les bénissait, Mehr als alle anderen Völker der Erde. plus que tous les autres peuples du monde. Und da gab es immer Zeiten, Et alors il y avait aussi des temps wo sie Gott vergessen haben, où ils avaient oublié Dieu, wo sie gesündigt où haben, ils avaient péché, wo sie gegen das Gesetz gegangen sind, où ils sont allés contre la loi, wo sie andere Götter angebetet où haben. ils ont adoré d'autres dieux. Und dann ging es ihnen schlecht. Et alors ils allaient pas bien, Sehr, sehr schlecht. ils allaient très mal. Und da war so eine Zeit, Alors il y avait d'autres temps das ging im Volk Israel ganz schlecht. où le peuple d'Israël allait très très mal. Und die Propheten, Et les prophètes, die haben immer so einmal vom Herzen Gottes gesprochen et ils parlaient une fois du cœur de Dieu, und einmal haben sie das Herz vom Volk Gott gebracht. et une fois ils parlaient du cœur du peuple qu'ils amenaient à Dieu. Und ich glaube, das ist etwas wichtig. Et je crois que quelque chose comme ça, c'est important. Es ist wichtig, dass wir im Gebet für Bitte das Herz des Volkes Gott bringen. Et je crois que c'est important quand on fait de l'intercession d'amener le cœur des gens à Dieu. Gott erinnern, wie gerade die Leute sich fühlen. De remémorer à Dieu comment les gens se sentent. Und das Gebet fängt so an, Et la prière commence comme ça, vom Herz vom Prophet. du cœur du prophète. Er hatte Sehnsucht. Il a soif. Es ist so trockene Zeit, C'est un temps très sec. wo man nichts mehr von Gott hört. On n'entend plus rien de Dieu. Und dann fängt er an, sein Herz auszuschütten. Alors il commence à déverser son cœur. Und ich lese gerade die 2, 3 ersten Verse. Je lis les 2, 3 premiers versets. Wie Gott Feuer reisig entzündet, so wie Feuer Wasser zum Wallen bringt, und deinen Namen kundzutun, deine Gegner. Vor deinem Angesicht die Nationen erzittern, wenn du furchtbare Taten vollbringst, die wir nicht erwarten und die man vor Alters her nicht vernahm. Was kein Ohr, was kein gehört hat, was kein Auge gesehen hat, was kein anderer Gott vor dir gemacht hat. Comme s'allume un feu de bois sec, comme s'évapore l'eau qui bouillonne, tes ennemis connaîtront ton nom et les nations trembleront devant toi. Lorsque tu fis des prodiges que nous n'attendions pas, tu descendis et les montagnes s'ébranlèrent devant toi. Jamais on n'a appris ni entendu dire et jamais l'œil n'a vu qu'un autre Dieu que toi fasse de telles choses pour ceux qui se confient en lui. Er hat einen Wunsch gehabt, Il avait un souhait dass Gott die Menschheit erschüttert, que Dieu secoue plus ou moins les humains, dass Sachen entstehen, que des choses se changent, dass die Leute sogar vielleicht Panik bekommen, que les gens soient même paniqués, dass außergewöhnliche Ereignisse geschehen, que des choses extraordinaires se passent,
dass die Welt erschüttert wird. que le monde soit ébranlé. Habt ihr manchmal auch schon diese Sehnsucht in eurem Herzen? Parfois, est-ce que vous avez déjà eu ce désir dans votre cœur Wenn du siehst, dass Volk so ungläubig ist, que le peuple est tellement incroyant, weit weg von Gott, qu'il est loin de Dieu. Gemeinde, Kirche interessiert sie gar nicht mehr, L'Église ne les intéresse plus du tout. Bibel gar nicht. La Bible, pas du tout. Der Name Jesus ist für die ein rotes Tuch. Le nom de Jésus est pour eux hors de question. Hast du manchmal auch schon die Sehnsucht gehabt? Est-ce que toi aussi tu as déjà eu ce désir? Herr, lass Blitze vom Himmel runterfallen. Laisse des éclairs tomber du ciel. Lass außergewöhnliche Sachen geschehen. Laisse des choses extraordinaires arriver. Erschütter die Welt. Ébranle le monde. Zurzeit erschüttert gerade die Lautsprecher alles. En ce moment, les haut-parleurs secouent tout. Ich habe den Eindruck, ich bin im Bahnhof. Ich glaube, dass der Prophet das gebetet hat, Je crois que le prophète a prié cela weil es in seinem Herzen drin war. parce que c'était dans son cœur. In seinem Herz war etwas drin. Donc dans son cœur, il y avait quelque chose. Er wollte, dass das Land, dass die Menschen erschüttert werden. Il voulait que le pays, que tout soit ébranlé. Er wollte, dass die Leute aufwachen, Il voulait que les gens se réveillent, dass sie Respekt von Gott bekommen. qu'ils aient de nouveau du respect de Dieu. Es war ein Stück heiliger Zorn. C'était une sorte de colère sainte. Habt ihr manchmal auch schon ein bisschen diese heilige Zorn empfunden? Est-ce que vous avez déjà ressenti parfois cette colère sainte? Wenn das, was Sünde ist, groß gemacht wird. Quand ce qui est le péché est grandi. Zurzeit habe ich den Eindruck, es wird fast mehr kein Film gemacht, wenn nicht homosexuelle Paare drin sind. En ce moment, j'ai l'impression qu'il y a presque que encore des films où il y a des homosexuels dedans. Und dass es cool ist. Et que c'est cool. Und gläubige Menschen sind uncool. Et les gens croyants ne sont pas cool du tout. Wenn Kinder schon entscheiden können, ob sie Mann oder Frau sind. Que les enfants peuvent décider s'ils deviennent hommes ou femmes. Wir leben in einer Welt, On vit dans un monde wie immer weniger Ehrfurcht Gottes da ist. où il y a de moins en moins de crainte de Dieu. Und manchmal kann dieser Zorn hochkommen. Et parfois, cette colère peut monter. Und dann geht das Ding weiter. Et alors, ça continue. Und plötzlich betet er anders. Et tout d'un coup, il prie autrement. Ich werde das nicht alles Je ne vorlesen, vais pas tout vous lire, sondern er wird anfangen zu sprechen. mais il va commencer à dire, Herr, wir sind selber schuld. Seigneur, on est fautifs nous-mêmes. Wir haben gesündigt. Nous avons péché. Wir sind schuld. Nous, on est fautifs. Wir haben keinen Respekt gehabt zu deinem Gesetz. Nous, on n'a pas eu de respect de ta loi. Wir haben vergessen, was du alles Gutes uns getan hast. Nous avons oublié tout ce que tu as fait de bon pour nous. Wir sind schuld. Nous sommes fautifs. Weißt du, es ist so leicht, die Welt anzuklagen. Tu sais, c'est tellement facile d'accuser le monde. Aber sind nicht wir als Christen ein Teil schuld vom Zustand unseres Landes? Est-ce que nous ne sommes pas, nous, en partie fautifs de la circonstance du monde dans lequel il se trouve? Welches Bild geben denn die Gemeinde, die Christen der Welt? Quelle image donnent les chrétiens au monde de Dieu? Wie gehorsam sind die Christen, wie gehorsam ist die Gemeinde Jesus zu ihrem König Jesus? Combien les chrétiens en ce moment sont obéissants à leur Dieu en Jésus-Christ? Wie viele Programme haben wir gemacht und wir haben nie Gott gefragt, ob es seine Programme sind? Combien de programmes est-ce que nous avons fait? On n'a jamais demandé, est-ce que c'est les programmes de Dieu? Wie viel Sünde ist auch unter die Christen reingegangen? Combien de péchés il y a aussi ici au milieu des chrétiens? Es ist normal in vielen Denominationen, C'est normal dans beaucoup de dénominations dass Leute Pastoren werden, wie 3-mal geschieden sind. que des gens deviennent pasteurs qui sont déjà divorcés 3 fois. Es ist normal, C'est complètement normal. dass Pastoren Frauen lesbisch sind. C'est normal que les femmes de pasteurs soient lesbiennes. Es ist alles normal geworden. Tout est devenu normal. Es ist humanistisch geworden. C'est devenu humaniste. Wie sind denn die Christen ein Vorbild für die Welt? Comment est-ce que les chrétiens sont des modèles pour le monde? Und da war dieselbe Situation. Et ça, c'était la même situation. Und plötzlich ist der Prophet nicht mehr zornig und sagt, du musst die Welt erschüttern, Tout d'un coup, le prophète n'est plus en colère et il dit, tu dois ébranler le monde. sondern er erkennt, dass das Volk Gottes gesündigt hat. Mais il reconnaît que le peuple de Dieu a lui-même péché. Weißt du, wenn die Gemeinde Apostelgeschichte leben würde Tu sais, si l'Église vivait le temps des apôtres,
und die Zeichen und Wunder würde geschehen, et que les signes et les miracles se faisaient, dass Heilung und Befreiung geschieht, qu'il y ait la guérison, la délivrance, dass Christen mehr gesegnet sind wie alle anderen, que les chrétiens soient plus bénis que les autres, da würde die Welt schon kommen. le monde, les autres dehors viendraient. Und manchmal müssen wir nicht beten, Herr, gib Zeichen und Wunder, Et parfois, on ne doit pas prier, Seigneur, donne des signes et des miracles, aber sondern unsere Schwachheit und unsere Sünde bekennen. mais de reconnaître notre faiblesse, notre péché. Ich glaube, es ist wichtig, es gibt eine Art Fürbitte, Je crois qu'il est important, il existe une forme d'intercession, prophetische Fürbitte, une intercession prophétique, wo wir die eigenen Fehler sehen, où on reconnaît les propres fautes, die Fehler der Christen, les fautes des chrétiens, die Fehler der Gemeinde, les fautes de l'Église, die Fehler der geistlichen Leiter. les fautes des leaders spirituels. Nicht um sie anzuklagen, Pas pour accuser, sondern Buße zu tun drüber. mais pour se repentir. Wir sind selber schuld. Nous, on est fautifs nous-mêmes. Wenn es keine Erweckung gibt in der Schweiz, in Österreich und in Deutschland, S'il n'y a pas de réveil en Autriche, en Suisse, en Allemagne, dann ist nicht der Teufel schuld, c'est pas le Satan qui est la faute. sondern wir, die Kinder Gottes. Nous, mais nous, les enfants de Dieu. Ist jemand einverstanden Est-ce mit que mir? quelqu'un est d'accord avec ça? Bei uns muss es anfangen. Il faut que ça commence chez nous. Weißt du, ich glaube, wenn die Gemeinde Jesus richtig Fürbitte machen würde, Tu sais, si l'Église de Jésus était vraiment en intercession, eine tiefe Fürbitte, une intercession vraiment très profonde, ich glaube, der Himmel wäre schon lang offen sein. je crois que le ciel serait ouvert depuis longtemps. Ich möchte sagen, dieses Fürbittegebet ist in viele Gemeinden weggegangen. Je crois que cet esprit d'intercession dans l'Église, dans beaucoup d'Églises, a disparu. Und wenn sie Fürbitte machen, ist es für ihre Gemeinde, Et s'ils font de l'intercession, ils intercèdent pour leurs propres églises, für ihre eigenen Leiter, pour leurs propres leaders, für ihre eigenen Gebäude pour leurs propres églises, leurs propres murs. und ganz wichtig, Et très important, für eigene Finanzen. leurs propres finances. Obwohl Gott gesagt hat, trachtet zuerst zum Reich des Herrn, Gott wird alles andere geben. Malgré que Dieu dit, cherchez d'abord le royaume de Dieu et Dieu vous donnera tout. Auch Christen, wir sind alle ich-bezogene Menschen geworden. Et nous, les chrétiens, nous aussi, on est devenus des chrétiens centrés sur nous-mêmes. Liebt ihr mich noch? Vous m'aimez encore? Darf ich weitermachen? J'ai le droit de continuer. Und wenn keine Erweckung kommt, Et si le réveil ne vient pas, dann ist es zuerst, muss man die Erkenntnis haben, wir sind schuld. il faut d'abord que l'on reconnaisse que nous-mêmes, nous sommes fautifs. Wir sind Botschafter an Christi Stadt. Nous, on est les messagers de Christ où nous sommes. Wenn ich an den Botschafter denke von Russland gegen der Botschafter von Ukraine denke, Quand je pense à l'ambassadeur de l'Ukraine, wie Trappel macht, sein Land zu verteidigen. comme lui fait du grabuge pour défendre son pays, Der macht so viel Druck il fait beaucoup de pression durch die Medien. sur les médias, Geht gegen Politiker. contre les politiciens. Sie wollen Waffen haben. Sie wollen Waffen Il haben. faut qu'ils aient des armes. Wir sind Botschafter an Christi Stadt. Nous, on est les ambassadeurs de Christ. Wenn wir so Druck machen würden Sinon, on mettait comme ça la pression in der unsichtbaren Welt dans le monde invisible. und sagen, Engel, wir brauchen Waffen. On dit, hey, on a besoin d'armes. Wir brauchen Waffen. On a besoin d'armes. Aber wir sind Botschafter. Mais on est ambassadeurs. Und vielleicht weiß nicht mal unsere Familie, dass wir Botschafter an Christi Stadt sind. Et peut-être que même notre famille ne sait pas qu'on est ambassadeurs de Christ. Vielleicht nicht mal unsere Arbeitskollegen. Peut-être même pas nos collègues de travail. Und dann schimpfen wir gegen die Ungläubigen. Et après, on gronde contre les incroyants. Und Jesaja hat es plötzlich gemerkt. Tout d'un coup, Ésaïe a compris. Es liegt nicht an den Zeichen und Wunder, Ce n'est pas une question de miracle ou de signe. aber das Problem liegt bei Israel. Mais le problème, il est au milieu d'Israël. Sie haben nicht gelebt wie Gott. Sie haben Gott vergessen. Ils ont oublié Dieu. Und plötzlich bekommt er die Erkenntnis. Et tout d'un coup, il a cette révélation. Und plötzlich wird das Gebet ganz anders. Et tout d'un coup, la prière change. Und dann kommt ein ganz demütiges Gebet. Après, il y a une prière très humble. Und ich möchte sagen, das Gebet hat mich heute Abend total berührt. Et cette prière m'a complètement touchée.
Also die Verse 6. Denn du hast dein Angesicht von uns verborgen und uns preisgegeben wegen unserer Sünde. Aber nun, Herr, du bist unser Vater. Il n'y a personne qui invoque ton nom, qui se réveille pour s'attacher à toi. Aussi, nous as-tu caché ta face et nous laisses-tu périr par l'effet de nos crimes. Cependant, ô Éternel, tu es notre Père. Du bist unser Vater, wir sind der Ton und du hast uns gemacht. Wir sind das Werk deiner Hände. Tu es notre Père, nous sommes l'argile, et c'est toi qui nous as formés. Nous sommes tous l'ouvrage de tes mains. Und er sagt, Vater, wir sind selber schuld, aber wir sind doch dein Volk. Il dit, Père, nous sommes fautifs nous-mêmes, mais nous sommes donc ton peuple. Wir sind deine Kinder, du hast uns gemacht. Nous sommes donc tes enfants, tu nous as donc formés. Und er erinnert der Vater, dass sie Kinder Gottes sind. Et il rappelle au Père qu'ils sont enfants de Dieu. Wie weit muss man runterkommen, Combien est-ce qu'il faut vraiment devenir petit, dass man nichts mehr anzubieten hat, qu'on n'a plus rien à proposer, anstatt zu sagen, wir sind deine Kinder. au lieu de dire juste on est tes enfants. Wir haben nichts geleistet. On n'a rien fait du tout. Wir können nichts. On ne sait rien faire. Wir haben nichts. Nous n'avons rien. Aber du bist doch unser Vater. Mais tu es donc notre Père. Wir sind deine Kinder. Nous sommes tes enfants. Glaubt ihr, dass dieses Gebet Gott mehr berührt hat als das erste, das er Feuer soll schicken? Est-ce que vous croyez que cette prière a beaucoup plus touché le Père qu'au début, quand il disait d'envoyer du feu? Wir wollen Zeichen und Wunder haben. On veut avoir des signes et des miracles. Aber da sagt der Prophet, Mais là, le prophète dit ça. wir sind doch deine Kinder. Nous sommes donc tes enfants. Du bist unser Vater. Tu es notre Père. Du hast uns gemacht Tu nous as fait mit deinen Händen. avec tes mains. Vergiss uns doch nicht. Ne nous oublie donc pas. Und habt ihr gemerkt, welche Dosis Demut in dieses Gebet reingegangen ist? Est-ce que vous avez remarqué la mesure d'humilité qu'il y a dans cette prière? Er erkennt, dass sie selbst schuld sind, Il reconnaît qu'ils sont fautifs dass, eux-mêmes, dass wir Sünder sind. qu'on est péché. Und dann geht er zu Gott. Alors il va vers Dieu. Wir haben nichts On anzubieten. n'a rien à proposer. Aber Gott, vergiss doch nicht, wir sind deine Kinder. Mais Père, n'oublie donc pas, nous sommes tes enfants. Manchmal kann ein Gebet anfangen mit Proklamation. Parfois, une prière peut commencer avec la proclamation, Power. avec la puissance. Wir legen los. Et on y va, Wir haben Vollmacht. avec la toute-puissance. Und dann kann der prophetische Geist kommen Tout d'un coup, l'esprit prophétique peut venir und kann uns unsere Sünde zeigen. et peut nous montrer nos péchés. Habt ihr das schon mal erlebt? Vous avez déjà vécu cela? Du fängst an. Tu commences. Wow, bist powervoll. Waouh, tu es plein de force, de puissance. Und dann kommt der Heilige Geist Et tout d'un coup, le Saint-Esprit vient und erklärt dir, wie schwach du bist. et il te montre combien tu es faible, Wie viel Stolz in deinem Leben da ist. combien d'orgueil il y a dans ta vie, Wie arrogant du bist. combien tu es arrogant. Und da wirst du ganz klein. Et après, tu deviens tout petit, Ganz klein. tout petit. Und ich glaube, das müssen wir ab und zu wieder erleben. Et je crois qu'il faut qu'on vive cela de temps en temps, In die Realität reinkommen. de revenir à la réalité. Wir sind nichts, Nous ne sommes rien wenn nicht er unser Vater ist. si lui n'est pas notre Père. Wir müssen an diesen Punkt wieder kommen, Il faut qu'on revienne à ce point wo wir Gott erinnern dran. où on rappelle à Dieu, Ich habe nichts zu geben, j'ai rien à te donner, aber ich bin doch dein Kind. mais je suis donc ton enfant. Kannst du dir vorstellen, an welcher Punkt der Prophet kommen muss? Est-ce que tu peux imaginer à quel point le prophète doit arriver? Es bleibt nichts mehr übrig. Il ne reste plus rien du tout. Es ist wie ein Betteln. C'est comme mendier. Aber wir sind doch dein Kind. Mais nous sommes donc tes enfants. Du hast uns gemacht. Tu nous as formés. Du hast uns Tu gerufen. nous as appelés. Wir sind dein Volk. On est ton peuple. Wir haben gesündigt. Nous avons péché. Aber wir sind trotzdem deine Kinder. Nous sommes quand même tes enfants. Wann hast du das letzte Mal gebetet? Quand est-ce que tu as la dernière fois prié? Gott, vergess nicht, ich bin dein Kind. Père, n'oublie pas, je suis ton enfant. Ich habe so viele Makel. J'ai tellement de manques. Ich habe so viele Fehler. J'ai tellement de fautes. Ich bin ein Sünder. Je suis un pécheur. Aber ich bin trotzdem dein Kind. Mais je suis quand même ton enfant. Vergiss es nicht. Ne l'oublie pas. Stell dir mal vor, Imagine, du bist Vater tu es papa oder du bist Mutter ou une maman. und dein Kind kommt zu dir Ton enfant vient te voir und hat Mist gebaut. et il a fait des bêtises.
und sagt, Mama, ich habe Fehler gemacht. Je dis, maman, écoute, j'ai fait des fautes. Es tut mir leid. Je suis désolée. Ich habe nichts verdient. J'ai rien mérité. Aber ich bin doch dein Kind. Mais je suis donc ton enfant. Papa, Papa, ich bin doch dein Sohn. je suis donc ton fils. Ich bin dein Kind. Je suis ton enfant. Was passiert im Herz des Vaters, Qu'est-ce qui se passe dans le cœur du papa, im Herz der Mutter? dans le cœur de la maman? Plötzlich kommt dieses Ding hoch, ich bin doch der Vater. Tout d'un coup, il y a cette chose qui vient, je suis donc le papa. Ich bin doch die Mutter. Je suis donc la maman. Es ist doch mein Kind. C'est donc mon enfant. Und dann geht das Herz vom Papa von der Mama auf. Et alors le cœur de papa et de maman s'ouvre. Wie ist es bei Gott? Comment c'est chez Dieu? Stell dir mal vor, dein Sohn hat missgebaut. Imagine ton fils a fait des bêtises. Er hat Drogen genommen. Il a pris des drogues. Er hat Auto gestohlen. Il a volé une voiture. Polizei war da. La police était là. Und dann kommt er zu dir. Il vient te voir. Papa, aber du hast da viel Geld, du musst bezahlen dafür. Papa, tu as donc beaucoup d'argent, il faut que tu payes pour ça. Weißt du musst einfach das Geld Il hinlegen. faut simplement que tu poses l'argent. Mach doch. Fais donc. Beeindruck die anderen. Impressionne donc les autres. Zeigst der Polizei, wie viel Geld du hast. Dis à la police combien d'argent tu as. Was denkst du, was der Papa empfindet? Qu'est-ce que vous pensez que le papa pense? Der Junge hat nichts gelernt. Bon, le fils n'a rien compris. Aber wenn der Sohn hin würde gehen, Mais s'il irait comme ça, Papa, ich habe missgebaut. papa, j'ai fait des bêtises. Aber ich bin doch dein Sohn. Mais je suis donc ton fils. Du bist mein Vater. Tu es mon père. Du hast mich gemacht. Tu m'as fait. Glaubst du, dass das Herz zum Papa aufgeht? Est-ce que tu crois que le cœur du papa s'ouvrirait? Und ich glaube, manchmal müssen wir wieder dieses Gebet finden. Et je crois qu'il faut de nouveau, de temps en temps, qu'on retrouve cette prière. Ich möchte noch einige Sachen vielleicht lesen. Je vais encore lire certains versets. Wir sind der Tun und du hast uns nach deinem Bild gemacht. Wir sind das Werk deiner Hände. Herr, zürne nicht allzu sehr und nicht ewig. Erinnere dich dran, nicht immer an unsere Sünde. Siehe, schau doch her, dein Volk sind wir alle. Deine heilige Städte sind verwüstet. Zion ist eine Wüste geworden. Jerusalem ist öde. Die heilige Stadt ist verbrannt. Gibt's nicht mehr. Willst du immer schweigen und willst du uns ganz demütigen? Le reste. Nous sommes l'argile et c'est toi qui nous as formés. Nous sommes tous l'ouvrage de tes mains. Ne t'irrite pas à l'extrême, ô Éternel, et ne te souviens pas à toujours du crime. Regarde donc, nous sommes tous son peuple. Tes villes saintes sont un désert, Sion est un désert, Jérusalem une solitude. Notre maison sainte et glorieuse, où notre Père célébrait tes louanges, est devenue la proie des flammes. Tout ce que nous avions de précieux a été dévasté. Er sagt, Il dit, Vater, willst du immer gegen uns sauer sein? Père, est-ce que tu veux toujours être fâché contre nous? Willst du uns vertilgen? Est-ce que tu veux nous détruire? Willst du, dass wir zu Boden gehen? Est-ce que tu veux qu'on soit anéanti? Du hast gesehen, alles ist zerstört. Et tu vois, tout est détruit. Unser Tempel ist zerstört. Notre temple est détruit. Wir sind am Boden. On est à terre. Willst du immer sauer sein mit uns? Est-ce que tu veux toujours être fâché avec nous? Er wird ganz klein. Il devient tout petit. Und dann kommt später die Antwort Gottes. Et plus tard, il y a la réponse de Dieu. Und Gott streckt seine Hand der Et Gnade. Dieu tend sa main de la grâce. Ich glaube, manchmal dieses Fürbittegebet Je crois que cette prière d'intercession, ist parfois, manchmal ein Gebet, wie wir vom Boden liegen, c'est parfois une prière où nous sommes à terre, wo wir ganz demütig sind, où on est tout humble, wo wir vielleicht nichts anderes machen, Gnade verlangen. où on ne fait rien d'autre que de demander de la grâce. Ich glaube, es gibt Gebet der Vollmacht. Je crois qu'il y a des prières de puissance. Ich glaube, es gibt Gebet der Proklamation in die unsichtbare Welt hinein. Je crois qu'il y a des prières de proclamation dans le monde invisible. Aber es gibt auch Gebete, Mais il y a aussi des prières wo wir das Herz Gottes berühren. où on touche le cœur de Dieu, Wo wir das Herz Gottes berühren. où nous touchons le cœur de Dieu. Und manchmal habe ich so den Eindruck, Et parfois j'ai l'impression dass es geistliche Leiter gibt, qu'il y a des leaders spirituels. die peitschen so die Menschen auf. Comme ça, ils encouragent comme ça les gens. Du bist Sieger, Tu es victorieux, du bist stark, tu es fort, du musst il faut proklamieren, que tu proclames, du musst il glauben, faut que tu crois, du musst holen, il faut chercher, du musst
die Leute Il faut beeindrucken. que tu impressionnes les gens. Es gibt vielleicht so Zeiten, Il y a peut-être des temps comme ça. aber es gibt auch andere Il y Zeiten, a aussi d'autres temps wo wir Buße tun, où on s'humilie, wo wir nicht anklagen, où on accuse, sondern wo reingehen. mais qu'on rentre dedans. Ich denke heute Abend an Tunesien. Je pense ce soir à la Tunisie. Tunesien war bis im Jahre 600 total ein christliches Land. La Tunisie était jusqu'en l'an 600 un pays complètement chrétien. Und das erste Mal, wie ich eine Gebetskonferenz in Tunesien gemacht Et la habe, première fois que j'ai fait une conférence de prière en Tunisie und ich war in diese Katakombe et que j'étais dans les catacombes und habe die ganze Knoche da Christen, wie umgebracht wurden, gesehen, et j'ai vu tous ces os de tous ces chrétiens qui ont été assassinés, war ich im Moment sauer j'étais un moment fâché und ein bisschen gegen Gott. et un peu contre Dieu. Gott, wie kannst du das zulassen? Dieu, comment est-ce que tu peux autoriser cela? Wie kannst du so etwas zulassen, Comment est-ce que tu peux autoriser cela? dass deine treue Christen, deine Märtyrer gestorben sind wegen ihrem Glauben? Que ces chrétiens fidèles sont comme ça, morts en martyrs. Warum hast du sie nicht geschützt? Pourquoi tu ne les as pas protégés? Das war eine der ersten Gemeinden in der ganzen Gegend. C'était une des plus grandes églises là dans la région. Warum hast du so etwas zugelassen? Pourquoi tu as autorisé cela? Ein ganzes Volk ist zu dir gekommen Tout un peuple est venu à toi und jetzt sind sie ausgerottet et worden. maintenant ils ont été anéantis. Und jetzt ist es ein muslimisches Et Land. maintenant c'est un pays musulman. Es war in meinem Herz drin so ein Stück Zorn. Il y avait comme ça dans mon cœur un morceau de colère. Und ich habe Gott gefragt, Et j'ai demandé Dieu, am Ende, warum lässt du so etwas zu? et à la fin, pourquoi tu autorises quelque chose comme ça? Warum ist so etwas passiert? Pourquoi ça s'est arrivé? Und der Herr sprach zu mir, Et le Seigneur me parle. ich war nicht mehr im Mittelpunkt der Gemeinde, Je n'étais plus au centre de l'Église, sondern ihre Religion. mais leur religion. Ihre Religion sind Götter geworden, Leur religion est devenue un Dieu, christliche Religionen. une religion chrétienne. Und dann habe ich mich zurückgezogen. Et après, je me suis retirée, Und dann ist es passiert. et après, c'est arrivé. Es ist schrecklich, es ist passiert. Quelque chose de terrible est arrivé. Und dann wusste ich, okay, Gott, du bist nicht schuld, Alors je savais, ok Dieu, c'est pas toi le fautif, sondern sie sind selbst schuld gewesen. mais ils ont été fautifs eux-mêmes. Wir sind auch nicht besser. On n'est pas mieux. Aber irgendwo hat sich etwas verändert in mir drin. Mais quelque part, quelque chose a changé en moi. Und heute Abend, als ich das gelesen habe, hat sich wieder etwas verändert. Et ce soir, quand j'ai lu ces paroles, quelque chose a de nouveau changé en Und moi. ich möchte gerne das Gebet von Jesaja aussprechen. Et j'aimerais bien exprimer cette prière de Ésaïe. Lieber Gott, Mon Dieu, Tunesien ist auch dein Volk. la Tunisie, c'est aussi ton peuple. Es sind auch deine Kinder. Ce sont aussi tes enfants. Die haben mehr Hingabe zu ihrem Gott, zu ihrem Glauben, als wir Christen. Ils ont plus de foi en leur Dieu et se donnent plus à leur Dieu que nous, les chrétiens. Und ich glaube, wenn wir für Tunesien beten, Et je crois que si nous prions pour la Tunisie, ist das Gebet von Jesaja ein starkes Gebet. je crois que cette prière de Ésaïe, c'est une prière puissante. Tunesien ist dein Kind. La Tunisie, c'est ton enfant. Die Tunesier sind deine Kinder. Les Tunisiens, ce sont tes enfants. Du hast sie gemacht, Tu les as faits. du hast sie gerufen. Tu les as appelés. Es ist alles zerstört worden. Tout a été détruit. Es bleibt vom Christlichen nichts mehr übrig. De tout ce qui est chrétien, il ne reste plus rien. Aber sei doch nicht so lange sauer mit dem Volk. Mais ne sois donc pas si longtemps en colère contre ton peuple. Sie rufen nach dir. Ils t'appellent. Sie wissen es noch gar nicht. Ils ne savent même pas. Gott, sei gnädig mit ihnen. Dieu donne grâce, donne leur ta grâce. Und manchmal, wenn wir Et beten, parfois, quand nous prions, müssen wir den kleinen Weg gehen, il faut que nous allions dans le petit chemin, tief runtergehen, qu'on descende très profond, um in dieser Gebetswelt als Fürbitter wieder groß aufzustehen. pour que nous allions dans cette intercession et que nous sortions de nouveau grands. Fürbitter, Les intercesseurs, wie geleitet werden vom Heiligen Geist, qui sont dirigés par le Saint-Esprit, durch einen prophetischen Geist, par un esprit prophétique, die werden öfters am Boden liegen ils vont seulement être à terre und sie werden so klein sein. et ils vont devenir tout petits. Und es bleibt nichts mehr Et übrig. il ne reste plus rien. Ich habe nichts zu beten, ich habe nichts zu geben. Je n'ai rien à prier, je n'ai rien à donner. Ich bin kein Fürbitter, Je ne suis pas un intercesseur. ich bin kein Beter, Je ne suis pas quelqu'un qui ich habe intercède. nichts. Je n'ai rien.
Aber du bist doch mein Vater. Mais tu es donc mon Père. Du hast mich doch gemacht. Tu m'as donc fait, Du hast mich gerufen. tu m'as appelé. Vergiss es nicht. Ne l'oublie pas. Ich möchte zu dir kommen. Je veux venir à toi. Ich möchte für Völker eintreten. J'aimerais me présenter et être représentant du peuple pour toi. Ich möchte so wie dieser Prophet Jesaja sein. J'aimerais être comme ce prophète Ésaïe. Ich möchte diese Herzenshaltung haben. J'aimerais avoir cette attitude de cœur. Wir sind doch deine Kinder. Nous sommes donc tes enfants. Wir sind deine Kinder. Nous sommes tes enfants. Wir erinnern dich dran. On te le rappelle. Wir haben nichts zu Nous geben. n'avons rien à te donner. Wir haben nichts geleistet. Nous n'avons rien fait. Wir sind nur deine Kinder. Nous sommes juste tes enfants. Und du bist unser Vater. Et tu es notre Père. Und wir brauchen dich. On a besoin de toi. Können wir heute Abend Est-ce que nous, ce soir, einen Moment un moment, diese Haltung haben, avoir cette attitude vor Gott zu gehen, d'aller devant Dieu in unserem Herz zu weinen et pleurer dans notre cœur für dieses Volk, pour ce peuple, für dieses Land. pour ce pays. Wir sind keine Helden. Nous ne sommes pas des héros. Wir sind kein großer Fürbitter. On n'est pas des super intercesseurs. Wir akzeptieren dieser prophetische Geist, dieser heilige Geist. On accepte cet esprit prophétique, ce Saint-Esprit. Und wir sagen nicht, Gott, es muss Zeichen und Wunder geschehen. Et on ne dit pas, Dieu, il faut que tu fasses des signes et des miracles. Du musst jetzt Todeauferweckung. Il faut que tu réveilles des morts Es maintenant. müssen Blitze vom Himmel fallen. Il faut qu'il y ait des éclairs qui tombent du Mit ciel. Erdbeben sein. Il faut qu'il y ait des tremblements de terre. Die Moscheen müssen zusammenfallen. Il faut que les mosquées s'effondrent. Vergiss es. Oublie. Vergiss diese Haltung. Oublie cette attitude. Sondern Gott sucht Menschen, Mais Dieu cherche des personnes die sein Herz berühren. qui touchent son cœur. Wann hast du das letzte Mal Quand est-ce que toi, tu as la dernière fois, mit deinem Herz avec ton cœur, Gott berührt? touché Dieu? Dass gar nicht mehr anders kann, zu sagen, wow, du hast mich so berührt, ich gebe es dir. Et qu'il ne peut plus dire autre chose que « Wow, tu as tellement touché mon cœur, je te donne ce que tu demandes. Junge, du hast es nicht verdient, Mon petit, tu ne l'as pas mérité, aber du hast gerade mein Herz berührt. mais tu viens de toucher mon cœur. Du hast mein Herz so berührt, Tu as tellement touché mon cœur dass ich mein Herz aufmache und ich gebe es dir. que j'ouvre mon cœur et je te le donne. » Weißt du, wir können so toll beten, Tu sais, on peut avoir des super prières, wir können so toll proklamieren, on sait tellement bien proclamer, wir können rumhupfen. on peut sauter. Das haben die Baalspriester auch gemacht. Ça, les prêtres Baal l'ont aussi fait. Sie haben sogar ihr Blut geopfert. Ils ont même sacrifié leur propre sang. Ich glaube, dass Gott etwas anderes sucht. Je crois que Dieu cherche autre chose. Dass wir an diesen Punkt kommen, Qu'on arrive à ce point wo wir nichts haben. où on ne dit rien, Dass wir nichts haben, que nous n'avons rien, außer dass wir seine Kinder sind. juste que nous soyons ses enfants. Und da haben wir nichts geleistet. Et là non plus, nous n'avons rien fait. Jesus hat alles C'est geleistet. Jésus qui a tout fait. Und zu Gott kommen, Et venir à Dieu, ich habe nichts. je n'ai rien. Aber erinnere dich dran, Mais rappelle-toi, wir sind deine Kinder. nous sommes tes Du bist enfants. unser Vater. Tu es notre Père. Du hast uns hergestellt. C'est toi qui nous as fait. Du hast uns nach Tunesien Tu gerufen. nous as appelés en Tunisie. Und das wird dich erinnern dran. Tu vas comme ça te rappeler. Hilf diesem Land. Aide ce pays. Hilf diesem Volk. Aide ce peuple. Meine Frage heute Abend. Ma question ce soir, Hast du Sehnsucht, das Herz von Gott zu berühren? est-ce que tu as soif de toucher le cœur de Dieu? Hast du diese Sehnsucht in dir drin, Est-ce que tu as cette soif en toi das Herz von Gott zu berühren, de toucher le cœur de Dieu, dass Gott bewegt ist? que Dieu est touché, Nicht beeindruckt, pas impressionné, sondern bewegt. mais qu'il est touché Mit deinem Gebet. avec ta prière? Du kannst mit deinem Gebet, Avec ta prière, kannst du Christen beeindrucken. tu peux impressionner les chrétiens. Boah, hat er gebetet jetzt. Wow, comment est-ce qu'il a prié maintenant? Wow, welche Vollmacht. Quelle puissance! Und Gott hebt gerade die Ohren zu. Et Dieu est en train de fermer les oreilles. Und vielleicht jemand anders Et peut-être quelqu'un d'autre betet so einfach. prie tellement simplement. Und vielleicht jemand denkt, boah, ist das primitiv. Et peut-être que quelqu'un demande qu'est-ce que c'est primitif comme prière. Und das Herz von Gott ist berührt. Mais le
cœur de Dieu est touché. und Gott fängt an zu geben. Et Dieu commence à donner. Er macht sein Herz auf. Et il ouvre son cœur. Ich hätte gerne einen Moment, J'aimerais un moment dass du in dich hineinschaust. que tu regardes en toi. Was würdest du heute Abend Gott sagen, Qu'est-ce que toi tu dirais à Dieu ce soir wenn du sein Herz berühren möchtest? si tu voudrais toucher son cœur? Was würdest du Gott sagen, Qu'est-ce que toi tu dirais à Dieu? dass du merkst, Gott ist total berührt? Que tu remarques, Dieu est vraiment touché. Überleg das gerade einen Moment. Réfléchis un moment. Und wenn du es gefunden hast, Quand tu as trouvé la réponse, fang an zu beten. commence à prier. Wenn wir Zeit der Anbetung hier haben, ganz sanft. Un moment de louange très douce. Und ich möchte, dass die das in ihrem Herzen haben. Je voudrais que ceux qui ont ça dans le cœur Fang es an, ihm zu sagen. commencent à lui dire, Zwischen dir und Gott. entre toi et Dieu, Berühre sein Herz wieder. touche de nouveau son cœur. Manchmal, wenn wir das Herz Gottes berühren, Parfois, quand on touche le cœur de Dieu, dann spüren wir es, wie er unser Herz berührt. on sent comme lui touche après notre cœur. Manchmal können wir wieder weinen, weil wir diese Liebe Gottes spüren. Parfois, on peut de nouveau pleurer parce qu'on sent cet amour de Dieu. Und für mich gibt es nichts Schöneres. Et pour moi, il n'y a rien de plus beau. Wenn ich merke, ich habe das Herz Gottes berührt, Quand je sens que j'ai touché le cœur de Dieu. dann wird sein Herz mein Herz berühren. Et alors son cœur touche mon cœur. Und dann geht das ganze Machen weg. Et alors toute cette activité, elle part. Das, was die anderen denken von mir, ist so unwichtig. Ce que les autres pensent de moi, c'est si pas important. Es ist eine Beziehung zwischen dem Herz Gottes und meinem. C'est une histoire entre le cœur de Dieu et mon cœur. Und das ist für mich die richtige Fürbitte. Et ça, c'est pour moi la vraie intercession. Die richtige Fürbitte. C'est la vraie intercession. Vergiss deine Theologie. Oublie ta théologie. Vergiss alles, was du denkst, was du kannst. Oublie tout ce que tu penses que tu sais. Sondern finde da drin etwas, Mais trouve là en toi quelque chose was das Herz Gottes berührt. qui touche le cœur de Dieu. Und du wirst sehen, Et tu vas voir, das macht dich glücklich. ça va te rendre heureux. Das macht dich demütig. Ça te rend humble. Und das öffnet den Himmel über dein Leben. Et ça va ouvrir le ciel au-dessus de ta vie. Und du bist ein richtiger Fürbitter. Et tu es un vrai intercesseur. Ich hätte gern, dass wir heute Abend so ganz frei bleiben. J'aimerais qu'à un moment qu'on reste complètement libre ce soir. Wenn jemand sagt, ich möchte sitzen bleiben, bleib sitzen. Si quelqu'un dit vous rester assis, qu'il reste assis. Wenn jemand sagt, ich möchte mich auf den Boden legen, mich demütigen, dann leg dich auf den Boden. Si quelqu'un dit j'ai envie de m'humilier, de me coucher par terre, alors couche-toi par terre. Wenn jemand sagt, ich möchte lieber Strom laufen, Si quelqu'un dit il préfère se promener dans la salle, dann lauf rum. alors marche simplement. Lass den Heiligen Geist wirken. Laisse simplement le Saint-Esprit agir. Ist einfach hier. Il est là, Ich hoffe, j'espère, dass viele Herzen que beaucoup de cœurs heute Abend das Herz Gottes berühren. vont toucher le cœur de Dieu ce soir. Dass Gott weint vor Freude, Que Dieu pleure de joie weil er seine demütigen Kinder sieht. parce qu'il voit ses enfants si humbles. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Sie sind der Tod.
ich nur auf dich. Jesus.
Tief in mir sei der Wind, der mich führt, sei mein Leben und mein Ziel, Jesus, Jesus.
Vater, sie sind deine Kinder. Sie sind deine Kinder. Heb die Hände auf, betet Jesus an, öffnet euer Herz, macht euch bereit, lasst uns Jesus sehen. Volle Herrlichkeit, unser Friedefürst sitzt auf dem Thron. Jesus, wir erheben dich. Komm, erfülle Raum und Zeit.
Weis mir den Weg, o Herr. Ich will wandeln vor dir, erhalt mein Herz in deiner Macht. Ich nur preise ich, Herr, mein Gott, von ganzem Herzen. Und deinem Namen geb ich her in Ewigkeit. Denn du bist groß, ein Gott, der Wunder tut. Du bist Gott allein, weis mir den Weg, o Herr. Ich will wandeln vor dir, erhalt mein Herz in deiner Furcht. Dich nur preise ich, Herr, mein Gott, von ganzem Herzen. Und deinem Namen geb ich her in Ewigkeit. Denn du bist groß, ein Gott, der Wunder tut. Du bist Gott allein, weis mir den Weg, o Herr. Ich will wandeln vor dir, erhalt mein Herz in deiner Furcht. Dich nur preise ich, Herr, mein Gott, von ganzem Herzen. Und deinem Namen geb ich her in Ewigkeit. In Ewigkeit. In Ewigkeit. In Ewigkeit. Heilig, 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 allmächtiger Gott. Und als Liebeszeichen heben wir unsere Hände auf zu dir. Heilig, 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 heilig. Unser Vater,
und sind froh, dir zu gehören, unser Vater. Und als Liebeszeichen heben wir unsere Hände auf zu dir, unser Vater, unser Vater. Du bist ihr Vater, Vater für Tunesien. Du bist der Vater für Tunesien. Und als Liebeszeichen heben wir unsere Hände auf zu dir, zu dem Vater von Tunesien. Du bist der Vater von Tunesien. Du bist der Vater von Tunesien. Und als Liebeszeichen heben wir unsere Hände auf zu dir. Du bist der Vater von Tunesien. Du bist der Löser von diesem Volk, o Herr. Du bist der Löser von diesem Volk, o Herr. Und als Liebeszeichen heben wir unsere Hände auf zu dir. Du bist der Löser von diesem Volk, o Herr. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Und als Liebeszeichen heben wir unsere Hände auf zu dir. Halleluja, Halleluja. Teurer Jesus, mein teurer